si nilihin pen karbeng longrat do ana phansitami adap kimi kardom nang panjeri glu kardom pini adap abirta long pen nili sami lupika rong hampi aprang si birta thepi non malom sosial media cetai along hur ki cudut sangti mohorda roson timung lapen ronson kam sang bong lam theki klang abuthak roson timung ahin pen pherang ke mai ki phapon ingdeng thongke praisi langbong di pipa thu klamalong karbiri sunim so ronga ji kibi ponchiadim pherang ke tumpen kahumrida non birtang ton pen arjupon sne non malom sosial media cetai along hur ki cudut sangti mohorda roson timung lapen ronson kam sang bong lam theki klang abuthak roson timung ahin pen pherang ke mai ki phapon sangti mohorda roson timung ahin pen pherang ke mai ki phapon labang solong roson timung lapen ronson kam sang bong pun kaching ki hut ronson kam sabang roson timung aphan lam kang tang pen ki pu aputhak rat athengnu dia chohang nangji lapen karbiatum kang sai padu nangji usi lam the chepak langpon News Desk Report, Public TV, Karbing Long. Langli Bronson Kramsa, Masa Trek Kramsa, Abong, Hadang Ranjara Pus Deng no, Alam Wapor, Alangli se Apus ke idun, GPS koordinat Teng Nong ke ne, Pitong ke ne, Asa Abong Bangke Nangli, Dangle Kemut, Alangli Ranjar Susi Kisum Tapchot, Nil Tum Order Civante, Apike. Nitu ngai bang council pen si bang tender ko lo so tender teng be nitu order long lo la so teng me claim lo ke alang le la sumtap sumpru ke alang le hasu alang le ki do du si alang le tum ki kenta bi ko te la ke private hala itu ki sumkang bang aranggar la ke chok chelu lage hata council ron kar kan musi department dia ta sumata sumpru lo haso le ngai ta chok chelu lage asi government aron kar kan han ke ni tum proyek ne menteri tan tum Otonomas Council ban nitum ke metuneta nitum ke respect pi la per itu Otonomas Council pi ma nitum ban sistem order atau soteng nitum claim ji kasi soteng nitum ke pindah nita jum chot ko la soteng nitum claim tu kasi lalu karbing nomor pada pacini lo lalu pri record long tani pulo ka nangong si documents do bonte forest office damra taklang damo engke bang ranger ban hang oi bang ahoy nampak ke hengko ka la solam ta lengre pia mining plan lo pu mining plan pi hormu lo pu laung si chini ne utar ana ke jog dulang pute na junang po hindu ma hindu la moholdar pu tum panar junang pu ka te la son son samti kam chok ni la si koson lo panar junang po ni ma koson moholdar ali ni koson moholdar ali nali koson dasi nili ke pulo ka la moholdar pute ang forest office range office dong damo ranger parang ahoy pakai hoy pulo ka Kaya ala ke ranger kado kabi bang bangsi lasu foto ta dolo nili tumlong lasin nili putot paklang jupo nali tum ahoy komentu lo chiteng nil tum ke 2-3 ma aprang lo laso je pakai ada video long ta ranger adolo alang tum staff ranger alang ni monsing tisu kirunia range lo alang ni tum si bang defo as per mining laso teng mensi GPS coordinate teng mensi nili tumhan nang kilo nil tunge council pen tupi mana pi department ko sosia hoy ma ha sotte him tunge kam siklem do te la pen tunge apata dam de nidu alang li nil tuma hoy pen puta dula ta tum dam de ne dil tuma hoy long alo nang lu chok si nili phan si utana pu je nang nili hoy long chok nang lu chok e pu alang hoy lu chok bang te alang ka gos paklang tha alang ka gos department ng thanam tha nili phan senang karju nali tum sota julong prongpo karbing long ratar kar julong lo mining plan ni chini pu lai pi bosu lo mining plan la si chini ne nangli people official chini pu nili karju chenam lo ahong lo chini pu tenar jume mati chethan ni chimu me geli tu kasalang ni phan chok che posi nili pui la pen nili phan la sona ninje pot nili phan alang ni social media long ta mabang chuhang nai lapen dia nang chang ve ning lapen nilige rohang rongbong atumta nilipan na bisa pi ve ning sorona teng pen kan dirona teng pen
lapen nili kirunia rana pan agam bratum do ana phanta nili juni rilu còn ba cái thang là cái là nàng hôn ping rồi đấy đi sau nó làm oi ko la son lam ninge ri ku salah nàng có biết lắm là con là con đi này nàng cái là officially kam sini deh ma prima pu pela ne nàng kalau nang di pamela so pe sinang ke pilo ko son lam ninge nang lampar ni lam jino ni oh nang lingla ni tum kami klem pan dom piret pute dom pi mana la puna nang lucu kata ni lihat punang kok poe kok timung ngasang ho ali arleng hai nang li mane kuchoy lo mane nang li hello aron le la amu hala GPS ya aron GPS mana ni lo GPS do mati ko nang li tu GPS so dali mati ko pu pela nang li pan lam ni gen son hello ma kali nang li hala nang li maning plan se banta hai nang li maning plan se banta hai nang li hala mohol ka se patang thai nang li ate pela nang dak nang kene ni pan dak nang ke pe ga joni ni li sidak reklam prang mati ko nang li tum cobai cokai pela pilo cobai ko nang li ni tum ke tendar bang tendar ke kol mas itu kami klaim ko nang li son pine kagos ay pine kang tendar kan tu dan itu relati pet pa mas kami klaim so tap lari nang li lam ni ke pametu pilo ni pa ka ke po ke ni karon lam ni ke nili mining plan do ya do nili tum long ke ni tu GPS ko na teng mas Kupia mining plan lo nili da la son pelo la son nang li so tap mada toki ma mining plan ko tala ke official kilang man nang hala ranger do department tum do nang officially ba GPS ki pi mati ko ante mining plan si banoi mati nang lita ade jewan po pelo nang li son la lam ni kene ko pilon te da kami klaim tum nang li dom pitar nang thei ya di bu people pe kam lo ni theng mang te theng mang thei thita nang li nang lam pe dom piang ni mati lam ni game dari ko nang li amo nang on nang lang no ma dari kala ko na go pa na tek puna kon ba ke tek mati ko kali nang la ko pilon nang la nang GPS nang forest department teng bang ranger tung ki suma teng men padu nang nang li people of discover ke kami klaim de afanga da hodak ti so mati ko te nili tum dong ke soma department ki sombo ada department ke som pilo ni phanta afang department ke som pilo kala lam ni ke to nang ko dei ko pu amun ni na ko nang ot ni ke nili ke arona teng si dam lo bang department ki mana pula ki ni ni da arona teng si dam lo ni aron teng nang aron dam de pin ko ranger han si hang de non te hadak ranger do ke ranger lo ni dam lo pilo nang ti ni ha dam ranger a document produce ne hada document so no hai pilo document mo apore ni li produce po pilo nang li da ka lam ni ke thap ne so lam ni thal kon garona teng si nili dim ke ani balu chokalam ni jeri nang li nang li nada ni muni nang li kami kan pisa beri ha vele nang hona ping ro de kela so lam ni jeri kela nang li ni muni pan kami klaim nang thei nang choi pulam pu veri chini lo nang ni ke papur chole nang li nang se dan nang lam ni tapti so nang li nang so mi ke long bom lo ko kon ba nang son mi ke long bom lo kon ba ke thek lo kela nang hona ping ro de di so lam ni oi ko la son lam ni jeri ko salah nang ko piot lo kon so ni de nei nang kala officially kam sini deh ma prima pu pelo ne nang kalau nang di pamela so pe sinang pilo ko son lam ni ke nang lampar ni lam jino ni ke abi nang ibe kalo ni ba so na punai kala ha official teng le da moi pusi na pulo mati ko aron ne mani loi pusi nang lai ka ping lam ni jeri ko dei apo Ingdeng thongke praisi langbung ding pipa thu klamalong karbiri sunim so rongaji kibi ponchiadim phirangke tumpen kahumrida lakhain ko singhason hawar langbung ding pipa thu klamalong ta ingdeng thongke praisi hawar karbiri sunim so rongaji pharman chipate hongjai lapen terang aboha phan pharo angbong pen phan trok ke brapho anki chun pon lopusi terikam chun bang atis terang ahin pen than pachini pon lason si bangso hawar karbi risu nimso rongaji langbung ding pia klamalong pining an ningkan ke thom ke choklo lasi pining ke project aliralon kibi ponjia phan sitami sikdang ponlo halapu singhason zonal committee amepu jiten rohanga hinpen pherang ke thengnu nang ke thandu na tengki bangso rongaji ni thoma pharmana phansi thek ponlo preni phai ingkoi raisi pen ingkoi rapli ansi hok ponlo lapen terang krepho anaphai chitong ponji lapen tarik ingkoi rapli ijutsia joke lunka namalin doji puta nang pachini du News Desk Report Public TV Arbiangla
Nikam surihi rang ka ragat thoma farman deng thongkep raisi hawar kar birison nim sorong aje non niltom singason jo nahin pen cicik cedang pon ibom lo tapen kedam tangason thak thak si pining le thos tame ladak nilitum kahumri ateng pen kulorang te kripli ba krip ho ayunit kacetong yi si nilitum ning ke pondo lapen non unit atum tame rehearsal teng pon ibom lo lapen non nilitum ini cetek long ateng lo kulorang te ladak tirika mamai ahin pen kabor ipon ajoine prayakam kicun pontek ponong la si niltum ningthe pining le thosatame mateng deng thongkep rai si sitame mesen pen pachun pon unji pusi niltum ningthe pondolo la si nilitum asingason jon sitame kapre kapre ka habar atumason nilitum ladak sitame mesen pen kacipate pon longi kote mesen pen lain deng thongkep rai si sitame pacun ponunji pasunil tu boleh pon bombo la pen ning jete pon thep thongkep raisi jet ke bayap dak singason hawar bineng nilitum tirika mamai ahin pen nilitum kisi kedang tarik trok pen nilitum ceng ponlo cing vai cing sai lo bangso cing vai cing sai pen nilitum kethe keding bangku bangpi doan atum pen nilitum cing vai cing sai si bangso non ke bangji indeng thongke bai si nilitum jet ke bai poson si ting samjin pen la pen ke alira lon pen ke pacun ponima bangso phansi nilitum cisik cidang lo kasi non nilitum diri kama maya hin pen jonel tum nanga cerap na citu dun pen lapan kedak singason long kit hekiding bangku bangpi na cerap dun pen nilitum kikim kerang sitami penangat ta terang abohas ame nilitum penang ke tangi ke lo lapan ke nilitum dak pendel sitami nilitum tangi rateng lo lapan gladak cepati hongjai long ni an sitami nilitum sikjang lap lo tapi yang keladak kecu kejunji adim kicenan setamini tentang ini hulan sedemi tanglap lo kasi ke ong dung abang ke ini litum 65% abang ke litum kacisi kacedang ke tang lo lasi non abang ke apor masapsu ajo ini litum si hini bang ke non bang ke alang litum si bitang dai to ciklem pon bom lo tapi ke ini litum isi diri kama main pen arat aphan singason arat lapen karbiang long arat phan kacuning ri kangtung la pheloje nilitum badak singason awar long sitami nanglitum karbiang long arat lapen singason arat sitami alir alon nang ki pidun pen badak nang chitong dun labi phasi nilitum tiri kama mai hin penang litum phan pachini poniglo pinya dapa berta bangila po anse kang toninglo kado kawe phans na me do me thak me kardo